Ydych chi'n cael trafferth gyda chostau byw cynyddol? Rydym ni am sicrhau bod holl drigolion Castell-nedd Port Talbot yn cael y cymorth a'r gefnogaeth ariannol sydd ar gael iddynt. Dyna pam rydyn ni wedi creu tudalen we cymorth gyda chostau byw sy'n rhoi cyngor ariannol, mynediad at fwyd, tai, biliau'r cartref, gofal plant, bydd daliadau a chyflogaeth i gyd mewn un lle. Ewch i'n wefan i weld pa gymorth y gallech chi gael. Cliciwch ar yr hyn rydych chi eisiau help gyda a byddwch yn cael eich tywys i dudalen gyda mwy o wybodaeth am y gymorth sydd ar gael. Gallwch wirio os ydych chi'n gymwys i gael bydd daliadau, prydau bwyd ysgol am ddim, taryffau isel cyfleustodau a chynlluniau grant elusennol. Mae yn y gyngor ar dai a chyflogaeth hefyd. Rydyn ni'n gwybod bod hi'n cyfnod anodd ar hyn o bryd. Os mae costau'n byw'n effeithio chi, rydym yn eich annog i ymweld o'n tudalen we ac estyn mas am gefnogaeth heddiw. Mae cymorth ar gael, felly ewch amdani.